¿Cómo están, amigos? Por aquí estamos recibiendo el año nuevo, aquí donde la familia Pérez, aquí donde mi primo, enfocámoslo aquí, mi amor. Aquí estamos con Israel Pérez, aquí le hemos venido a desvelar. Así que queremos que quede como recuerdo esta bonita canción. Enfocame a todos los muchachos allá, ya está Renato, acérquese con la cámara. Por ahí está Renato, Saturnino, Patricia, por aquí está Don David, ahí lo tenemos ahumando. Cocinando. Así que queremos compartir con ustedes esta bonita melodía. Vale. 1, 2, 3. Bueno, recibimos el 2022 con esta bonita melodía. Así que vamos a compartir con ustedes otro video después de este.